Kedam tang ningkan ko anu niyang bong Rong-ali sarmen hansia rong arat atum towar kawe pendang lok dolong kawe jok kido kedam hiti kulat kesung thektik an pin ason sido. Bonta ke CEM tuliram rong hang pen Agriculture Board Chairman Tisso ahin pen rana phan matha ponsi mesen atulong lapen towar nang semar pipondo. Bangso puta kedam tang chitini bhai kritok siar ni Rong-ali sarmen hansia rong asar pen japonsi amikaratum pen Agriculture Board Chairman Tisso ahem palidam si kachoro pajildam. Bangso hud alang litum pen kaninji pona tengki kedam tang apora hud nilitum towar kisung thektik apora hud si Agriculture Board Chairman Tisso kamatha ponalong CEM Dr. Tuliram Long hang chirap chetudun si nona bangki towar mesen longdo hon tumukorte sakyai Tisso alang lipansi lanem pensi alang lihem na humrilo lasi nitum ke bang alam thekel hello nitum rong along ido kedam towar kisung la kadro kawe alam nitum tan kacing lai dak dia pensing tumbang lo athe non sta mi alang itu makang hon tim kar benglong la pen itum kacing hon CM tudira make hai alang tu makang hon panajok ningkan ko an pen ni kapret kapare ka political party itu aruling tum sitame penana ningkan council cari bom sitame nilitum la puson halaso hote kido kedam tendang lok kato kabya kisung nitum sumpik hangyang sitame non akhai tuliram rong hangsar alang lia kang hon batim kar benglong kang hon penjok nitum non rang ke nitum Rong-ali tu disama lapen disama tu ha hidim teron an kidam jet towar sitame non pewar blok nang bui pibom lo sikur wang tu churu lo alang lipan nona bangki langdam pulote kedam tang ke isi kachori atum ko anu ni dam era phit nang ka semar pipon thekthi atowar Rong-ali pen disama la pen disama pen hidim teron arong an kachileng atowar nang semar pipon bomlo la pen nilitum ning arong pensi alang litum aphan kachoro pajir pusi rat pen ning jepon hai Tisso alang tame nitum han penang an nitum chini na den thekha den same alang video sore la kaddo ka beta nitum ni khan kon ko sikulang net kira alis tame alang li chipla be hekpen nitum han video sore tanang khan pon bom ko si alang li same an se dam video pen dang lok kaddo be klam beta manis tame CEM ka ailong kam ka chirap dun links tame chirap mesen ja to ar nam le lam ka pajapon na sini lam kedam tang apora hud jomna aroya along dolong kawe jok langroi ki kap aphan pen tilong pensi langroi kin kat bom do la pen langroi ki kap ajok langjang hoi hai srami dolo sidami nona bangki mesen pen dolong nang pisi cheleng long pamelo la simon Tisso alang li sidami nilitum aphan bidi sore na ki pidun bom apot alang li long sidami CEM rong hang along kachirap dun along tin sita kachirap dun pamelong chi aphan hirjumi hang pipon rinti News Report KTV News